Һаумыһығыҙ, дуҫтарым! Бөгөн тыңлаясаҡ әкиәтебеҙ халҡыбыҙҙың иң боронғо, иң ҡәҙерле ҡомартҡыларының береһе. Һеҙ Урал батыр эпосын беләһегеҙме? Халҡыбыҙ был эпосты әкиәт итеп һөйләп, быуындан быуынға, ягъни һеҙгә лә тапшырған. Шулай итеп, Урал батыр әкиәте. Борон-борон заманда Урал тауы ла йәмле Ағиҙелкәй булмаған саҡта йәшәгән ти бабай менән әбей. Уларҙың Шүлгән һәм Урал исемле улдары булған. Бабай һунарға йөрөгән, ә Шүлгән менән Урал өйҙә ҡалыр булған. Айыу тиһәң айыуҙы, арыҫлан тиһәң арыҫланды тере көйө тотоп алып ҡайтыуҙы бабай уйынға ла күрмәгән ти. Ул шулай көслө булған. Йола буйынса, йыртҡыс кейекте үҙ ҡулы менән үлтергән кеше генә уның ҡанын татып ҡарарға яраған. Шуның өсөн бабай үҙенең улдарына: "Кейек ауларға йәшегеҙ етмәгән. Турһыҡтағы ҡанға ауыҙығыҙҙы тейҙерәһе булмағыҙ", тип гел генә әйтеп торған ти. Берҙән бер көндө аталары һунарҙа саҡта Шүлгән менән Урал янына бер һылыу ҡатын килгән. Ул юха йылан булған. Һылыу ҡатын хәйлә менән: "Һунарға йөрөмәйенсә, ниңә өйҙә ултыраһығыҙ? Турһыҡтағы ҡанды бер ҡалаҡ эсһәгеҙ, арыҫландай көслө булырһығыҙ", тигән. Шүлгән менән Урал: "Атайыбыҙ турһыҡтағы ҡанды эсергә ҡушманы, эсһәгеҙ, һәләк булырһығыҙ, тине. Беҙ атайыбыҙҙың һүҙен тотабыҙ, тип яуап биргәндәр, ти. Шулай ҙа ҡатындың һүҙенә ышанып, Шүлгән ата һүҙен тотмай, ҡанды алып йотоуы була. Айыуға әүерелә, ә һуңынан кешелеген юғалтып, күлгә батып үлә. Ә Урал, тиңдәше юҡ батыр егет булып, үҫеп еткән мәлдә генә, тирә-яҡты үлем ҡурҡынысы солғаған, кешеләр үлгән, малдар ҡырылған. Урал улым, тигән атаһы улына, донъяны ҡыҙырып, бөтә тереклекте ҡоротоп, әжәл йөрөй. Уға ҡаршы бер кем дә, бер ни ҙә эшләй алмай. Алыҫта тере һыу шишмәһе аға икән. Шуның бер тамсыһы үлгәнде терелтә, ауырыуҙы һауыҡтыра, ә әжәлде үлтерә икән, тигән. Урал әжәлдең үҙен юҡ итергә тигән ҡарарға килә. Атаһы уға үҙенең атаһынан ҡалған алмас ҡылысын биргән дә, Был ҡылыс менән бөтә нәмәне ҡыйратып була, тик әжәлде генә үлтереп булмай. Ал, кәрәге булыр, тигән. Урал атаһы биргән ҡылысын тағып, башы һуҡҡан яҡҡа сығып китте ти. Китеп бара торғас, ете юл сатына килеп сыҡты ти. Шунда ул бер ҡартҡа тап була. Урал: "Олатай, тере һыу шишмәһенә ҡайһы юл менән барырға, алыҫмы?" тип һорай. Бабайҙың исеме Үлмәҫғол икән, ул: "Алыҫлығын белмәйем. 40 йыл батырҙарға юл күрһәтәм, береһе лә әйләнеп ҡайтҡаны юҡ. Уңға кит, йылҡы өйөрөнә тап булырһың. Булдыра алһаң, Аҡбуҙатты менеп ал, тигән. Урал батыр бабай менән хушлашып, китеп барған. Китеп бара торғас, йылҡы өйөрөнә барып сыҡһа, йылҡы өйөрө араһында Башы йүгән күрмәгән, һыртына эйәр теймәгән, елһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатыр аҡ буҙат тора ине, ти. Урал Аҡбуҙатҡа иҫе китеп ҡарап торҙо-торҙо ла, йәһәт кенә атланып, уға талпан һымаҡ йәбешеп алды, ти. Аҡбуҙ күпме генә тырышмаһын, Уралды осортоп төшөрә алманы, ти. Шунан Аҡбуҙ Уралды баш тарт яҡҡа ҡарап, елдереп алып сыҡты ла китте, ти. Бара торғас, бер ҡара урмандың уртаһына еткәс, Аҡбуҙ туҡтаны ла, телгә килеп былай тине, ти. Беҙ хәҙер тереһеү юлын быуып ятыусы туғыҙ башлы дейеү пәри янына етәбеҙ. Һине ҡаты көрәш көтә. Өс бөртөк ҡылымды ал. Кәрәк булһам, шуларҙы егерһең дә, мин килеп етермен, тип әйтте лә, шунда уҡ юҡ та булды, ти. Урал ни эшләргә, ҡайҙа барырға тип аптырап торғанда, арҡаһына ауыр тоҡ йөкмәгән һылыу бер ҡыҙ уҙып барғанын күреп ҡалды, ти. Эй, һылыу, ҡайҙа китеп бараһың? Тоғоңда нимә ул? тип һораған, ти, Урал. Ҡыҙ илай-илай ҡайғыһын һөйләп биргән. Исемем Ҡарағаш. Күптән түгел дейеү урланы ла ҡол итте. Туғыҙ башлы дейеүҙең туғыҙ балаһына уйнар өсөн ҡырҫын таш ташыйым. Минең менән бергә йөрөргә ярамай, дейеү һиҙеп ҡалһа, үҙеңде юҡ итер, тигән Ҡарағаш. Ҡурҡма, һылыу ҡыҙ. Дейеү балаларына мин яңы уйын уйланым, тине лә, Урал эргәләге бер ҡарама ботағына бау менән ат башы хәтле бер таш аҫып ҡуйҙы, ти. Дейеү балалары ташты күреп ҡалып, шуның тирәһенә йыйылдылар да, береһе мәрәкә күреп, ташты атындырып ебәргәйне, таш кире килеп тегене һуғып йыҡты, ти. Туғанының үсен алам дип, ташты дейеүҙең икенсе малайы һуғып ебәрҙе һәм уныһы ла башы ярылып йән бирҙе, ти. Туғыҙ башлы дейеүҙең туғыҙ балаһы ошолай береһе артынан береһе ҡырылып бөттө, ти. Бер ҡараңғы мәмерйә алдында туғыҙ башлы дейеү ята икән. Урал. Эй, дейеү, юл бир! Мин тере һыуға китеп барам, юл бир, тигән. Дейеү асыуланып Уралды тыны менән үҙенә тартып ала башлай. Шулай да Урал батыр ҡаушап ҡалмай, ғәйрәтен йыйып дейеүгә һөрәнләй. Алыштанмы, сабыштанмы? Дейеү иҫе китмәй генә. Минең өсөн барыбер. Нисек үлергә теләһәң, шулай булһын, дип яуап ҡайтарҙы ти. Шунан былар тауҙың иң ҡалҡыу еренә менеп алдылар да көрәшә башланылар ти. Эй, көрәшәләр, эй, көрәшәләр, көрәшә торғас көн кискә ауыша. Бына бер заман дейеү Уралды күтәреп алып ырғытты ти. Дейеү уны батҡан еренән тартып сығара ла, тағы ла көрәшә башлайҙар. Эй, көрәшәләр, эй, көрәшәләр, эй, көрәшәләр, бер заман Урал дейеүҙе елтерәтеп күтәреп алып быраҡтыра, дейеү муйынынан ергә бата. Шунан уны ҡолағынан һөйрәп сығара ла, йәнә көрәшә башлайҙар. Урал дейеүҙе өсөнсө мәртәбә ергә атып бәрә. Был юлы дейеү ергә һеңгән дә ҡуйған ти. Яуыз дейеүҙең башына ҡиәмәт килеү бына ошолай булған ти. Ҡарағаш егеттең һөйәктәрен йыйып алып, күмеп ҡуяйым тип, Тау башына менһә, Уралды һау сәләмәт көйө күреп, шатлығынан илап ебәрҙе ти. Дейеү, ҡайҙа китте һуң тип һорай ҡыҙ. Дейеүҙе ергә һеңдерә һуҡтым. Ер ерәнә, ана, емтеге яна ти Урал. Шунан был тау Янған тау дип атала башлай. Урал дейеүҙе дөмөктөргәс, Аҡбуҙаттан алған өс бөртөк ҡылды өтөүе була, Аҡбуҙат килеп тә етә. Аҡбуҙат Уралға: "Беҙ хәҙер тере һыуға яҡынлаштыҡ. Ләкин уның юлын 12 башлы дейеү пәрейе һаҡлай. Һиңә алышырға тура килер", тип иҫкәртте тей. Шунан Урал Ҡарағашҡа: Һин ошо ерҙә мине көтөп тор. Ҡурай ҡалдырам. Еңһәм, ҡурай осонан һөт тамыр, еңелһәм, ҡан тамыр, ти ҙә дейеү менән алышҡа китә. Тере һыу шишмәне бер тамсы һыуын бер кемгә лә бирмәйенсә, 12 башлы ҡарт дейеү үҙе һаҡлап ята икән. Эй, дейеү, юл бир, мин тере һыу алырға килдем, тип оран һала Урал. Дейеү асыуланып Уралды тыны менән үҙенә тартып ала башлай. Урал шунда ла ҡаушап ҡалманы, ғәйрәтләнеп, Алыштанмы, сабыштанмы, тип әйтте ти. Дейеү бер ҙә иҫе китмәй генә. Минең өсөн барыбер, нисек үлергә теләһәң, шулай булһын, тигән булып ята бирҙе ти. Урал батыр. Ярай улай булһа, ти ҙә алмас ҡылысын һурып ала. Шул ерҙә алыш башлана. Инде Ҡарағошҡа киләйек. Бына бер ваҡыт баяғы ҡурай осонан ҡан тамды ла, Ҡарағош быны күреп бик ныҡ борсолдо ти. Бая һөт тама ине, ә хәҙер ҡан тама, тимәк, Урал батырға иҫәпһеҙ күп ен-пәрейҙәр ябырылған. Уны ҡотҡарыу өсөн пәрейҙәрҙең бейеү көйөн уйнарға кәрәк, тип хәл итә ҡыҙ. Ә Урал батыр дейеүҙе тураҡлап бөтөүгә, уның үкереүен ишетеп, өҫтөнә ен-пәрейҙәр ташлана. Шул саҡ ҡурайҙан бейеү көйө яңғырай, ендәр бөтә донъяһын онотоп бейей башлай. Уралдың хәле еңеләйә. Урал тереклек һыуы кешеләргә булыр дип шатлана. Ләкин уның һыуын әҙәмдәргә ҡалмаһын дип, ен-пәрейҙәр эсеп бөтөргәндәр. Урал быға бик ныҡ ҡайғыра. Урал батырҙың дейеү, ен-пәрей, аждаһаларҙы еңеүе бушҡа булманы. Тирә-яҡта йән керҙе. Кешеләр йөҙөндә шатлыҡ балҡыны. Дейеү ен-пәрейҙәр емтегенән өйөлгән тауҙы Ямантау тип атап алып киткәндәр. Урал батыр Аҡбуҙатына ҡарағашты ултыртып китеп барҙы ти. Улар донъя көтә башлайҙар. Өс улдары була: Иҙел, Яйыҡ, Һаҡмар. Хәҙер инде был тирәгә әжәл дә һирәк кенә торған булып китте ти. Ул Урал батыр һәм уның алмас ҡылысынан шөрләй. Шул арҡала халыҡ ишәйеп китә, эсер һыу етмәй башланы ти. Урал батыр Был ауыр хәлде күреп, ҡылысын баш өҫтөндә һелтәп, ерҙе уйҙыра сапты ла, Бына ошо ерҙә ҙур һыуҙың башы булыр, тип әйтте, ти. Үҙе шунда уҡ улдарын саҡырып былай тигән: Барығыҙ, улдарым, ҙур ағым һыуға барып етмәйенсә, артығыҙға әйләнеп ҡарамағыҙ. Урал батырҙың өс улы өс яҡҡа ҡарап юлға сыҡҡан. Шул көндән алып йәмле Ағиҙел, Яйыҡ, Һаҡмар йылғаһы барлыҡҡа килә. Халыҡ батырҙарға бөткөһөҙ рәхмәт уҡый. Урал батыр ҙа ҡартай.